En el asteroide B612, el Principito contempla su reino en miniatura, un planeta solitario contra la vasta extensión del espacio. 3 volcanes en miniatura permanecen inactivos, testigos del silenciosos de su inminente partida. Su singular rosa, un toque de color vibrante, se balancea suavemente, como si le dijera adiós. Una mezcla de determinación y melancolía se refleja en el rostro del Principito. El Principito se prepara, este pequeño viajero, a punto de embarcarse en un viaje por el cosmos. En el asteroide B612, el Principito cuida con cariño su única rosa, un toque de color vibrante contra el paisaje desolado. Vierte agua con cuidado, asegurándose de que cada pétalo reciba lo que le corresponde. La rosa, delicada pero orgullosa, se alza alta, un símbolo de belleza y amor en la vasta soledad del cosmos. A su alrededor, la amenaza de los baobabs se cierne, con sus diminutas plántulas guardando el potencial de una destrucción colosal. El Principito retira vigilantemente cada brote, una batalla silenciosa librada contra la oscuridad invasora. Sus pequeñas manos trabajan sin descanso para proteger a su amada rosa y preservar el delicado equilibrio de su pequeño mundo. Un día decide salir de su pequeño mundo para explorar el universo en su pequeña nave. El Principito se desplaza a la deriva por el vacío oscuro, una figura solitaria contra el telón de fondo de galaxias distantes. Su diminuta nave espacial, un faro de esperanza, navega por las corrientes cósmicas, impulsada por sueños de descubrimiento. Él contempla un remolino de nebulosas, buscando nuevos planetas. Cada estrella es una promesa silenciosa. Cada planeta, una aventura potencial. El Principito aterriza en un mundo nuevo y desolado. Una figura solitaria lo espera. El rey de este mundo. El rey examina su dominio con satisfacción. Hace gestos grandiosos, ansioso por afirmar su poder. El Principito observa, con una pregunta en sus ojos. En su trono, el rey gesticula, con la corona torcida, y en su trono, el Principito observa al rey, con una expresión ilegible en su rostro. Tú moverás esa montaña al otro lado del planeta. Truena la voz del rey. Entonces tú contarás todas las estrellas, declara el rey, haciendo eco su voz en su trono. Después de eso, pule mis zapatos reales con polvo de estrellas. El príncipe escucha, con los ojos fijos en el rey, absorbiendo las tareas absurdas. Después de que el rey le ordenó esto, le ordenó irse nombrándole su embajador, para no admitir que lo desobedecía. El Principito se marchó del primer asteroide, pensando que los adultos son muy extraños, y continuó su viaje hacia otros planetas. El Principito aterriza suavemente en un pequeño planeta desolado, un paisaje alienígena que se extiende ante él. El Principito mira a su alrededor, con los ojos abiertos por la curiosidad ante la desolada escena. Una figura solitaria emerge, pavoneándose y posando teatralmente para una audiencia invisible. El hombre adopta una pose, su rostro iluminado por la autoadmiración y una necesidad desesperada de elogios. El Principito observa una mezcla de confusión y lástima en sus ojos inocentes. En el planeta de los vanidosos, el vanidoso se deleita en su propia gloria imaginaria, posando como si fuera adorado por miles. El Principito observa, mientras el hombre vanidoso gesticula salvajemente, exigiendo atención. Aplausos, más aplausos. No pare, por favor. El hombre vanidoso grita, desesperado por una alabanza interminable. Sus gestos exagerados se intensifican, suplicando el aplauso del Principito en la silenciosa extensión.
El principito aplaudió y el vanidoso saludó con su sombrero. «Esto parece más divertido que la visita al rey», pensó el principito. «¿Qué sombrero tan raro tienes?» «Es para saludar», le respondió el vanidoso. «Es para saludar cuando me aclaman». El principito piensa que no se da cuenta. Vive solo en un pequeño planeta, esperando ser admirado por todos. Después de esto, se va a otro planeta. Llega a otro planeta. En este planeta de los bebedores, el principito ve a una persona solitaria que está desplomada. Una imagen dura en este paisaje desolado. Las botellas ensucian el suelo, un testimonio de su triste rutina. El principito se acerca con cautela, sintiendo el gran peso de la vergüenza del borracho. En el rostro se revela los ojos borrosos del borracho, llenos de un arrepentimiento profundo. Levanta otra botella, un intento inútil de ahogar su autodesprecio. El principito observa, un observador silencioso del trágico ciclo de desesperación y olvido del borracho. Las sombras se profundizan mientras el borracho busca refugio, con la vergüenza grabada en su rostro. El borracho se encoge, una silueta consumida por el arrepentimiento. Su planeta refleja su desesperación, un paisaje desolado que refleja su agitación interior. La sombra del principito se cierne, un crudo recordatorio de la inocencia perdida y el potencial incumplido. El bebedor se esconde, un símbolo del agarre aislado de la adicción. En la reflexión del principito, te animo a recuperar la inocencia, la imaginación y la capacidad de maravillarse de las maravillas de la vida. El principito se va del planeta de los bebedores a otro planeta. En el austero planeta del hombre de negocios, llega el principito, en un lugar alienígena con un horizonte desolado. Un hombre de negocios está en este planeta solitario. Cuenta meticulosamente las estrellas, con un obsesivo en calcular las estrellas. El principito observa un paisaje desolado que se extiende sin fin, desprovisto de vida, salvo por el decidido contador de estrellas. Observa un escritorio enorme que rebosa de papeles. El peso de la ambición de este hombre oprime el desolado planeta. El principito observa cómo el hombre de negocios está en una interminable y solitario en su búsqueda de la cuenta de las estrellas que hay. El aire pesa con preguntas tácitas en la mente del principito y contempla la futilidad de las posesiones terrenales. Dentro de una casa de este planeta está el hombre de negocios. El aire crepita con la energía frenética del cálculo interminable de este hombre. El hombre de negocios mira los montones de números y está completamente consumido por su implacable conteo. El hombre de negocios se ahoga en un mar de dígitos, ajeno a la presencia del principito. Su mundo se reduce al tamaño de su balance, desprovisto de alegría y conexión con la realidad. Las reflexiones del principito sobre el contable de estrellas es sobre su obsesión adulta por la riqueza y la acumulación sin sentido, contrastando con la pureza y la inocencia de un niño. El principito se va de este planeta del contable a otro planeta, en el planeta del farolero. Este farolero está encendiendo las farolas de estas calles. El principito observa este farol, de este farolero. El farolero enciende diligentemente los faroles, proyectando un breve resplandor sobre el yermo paisaje de aquel lugar. Pasa un minuto, y con precisión de reloj, la lámpara se apaga, sumiendo al planeta de nuevo en la oscuridad. El principito observa silenciosamente de esta extraña danza rítmica de luz y sombra. En el planeta del farolero, el aire es denso con el peso de la rutina mientras el farolero le explica su tarea. El farolero le explica su tarea al principito y la importancia de su tarea. A pesar de la inutilidad de su tarea, un destello de resolución ilumina sus ojos.
Sus manos se mueven con facilidad practicada. Cada acción, un testimonio de un deber inquebrantable. Él cumple con su tarea, atada por la lealtad de su trabajo, en un planeta solitario. El Principito llega a una conclusión del trabajo del farolero. Este farolero representa la disciplina y el cumplimiento absurdo de las órdenes y la monotonía del trabajo. El Principito se va a otro planeta. El Principito llega al planeta del académico y austero del geógrafo. El planeta parece yermo, marcado el contraste con el vibrante viaje del príncipe. Un paisaje desolado se extiende ante él y desprovisto de color y de vida. El aire está quieto. El silencio solo se rompe por los suaves pasos del príncipe. Mira a su alrededor. Una sensación de aislamiento lo inunda. En la extensión vacía de este planeta, llega a una casa que ve a lo lejos. La luz del sol inunda la habitación del geógrafo lleno de mapas, iluminando motas de polvo que giran en el aire. El geógrafo gesticula. La luz del sol resalta su rostro iluminado. Debes buscar exploradores, dice el geógrafo al Principito, con su voz resonando en la habitación. Los mapas se muestran sobre la mesa. Cada uno un testimonio de viajes no contados. La luz fluye a través de las altas ventanas, resaltando la expresión sincera del geógrafo. El Principito mira con los ojos brillando del propósito y anticipación, con una pregunta, para recopilar información. El Principito piensa que el geógrafo solo le gusta buscar lo tangible, pero no la belleza efímera. Bajo el sol abrasador, el Principito llega a la tierra. Su pequeña figura destaca contra el vasto e interminable desierto. El Principito se va a otro planeta llamado la Tierra, en un vasto e interminable desierto. Solo y perdido, examina el paisaje, un mar de arena que se extiende hasta el horizonte en todas direcciones. El silencio es absoluto, roto solo por el susurro del viento que barre las dunas. Su rostro refleja una profunda sensación de aislamiento en un mundo desconocido e indiferente. La esperanza parpadea en sus ojos cuando comienza su viaje, en su exploración de un reino silencioso y arenoso. Bajo el sol abrasador, el Principito atraviesa el desierto desolado, donde el horizonte de arena es interminable. El calor brilla sobre las dunas, difuminando el horizonte en una extensión brumosa. Una forma sinuosa emerge en la distancia, una serpiente silenciosa y deslizante, abriéndose paso entre las arenas. La serpiente sisea, su voz un susurro críptico. Adivinanzas hablo, con respuestas buscas, pero el camino de la sabiduría no siempre es manso. La serpiente le ofrece morderle así, terminar su viaje y volver a su planeta. El Principito sigue investigando y camina por las dunas bañadas por el sol, una figura solitaria que busca conexión. Se esfuerza, con los ojos escudriñando el horizonte, desesperado por una señal de vida en el yermo paisaje. El aire brilla con el calor, distorsionando a la distancia, sin ofrecer consuelo a su búsqueda. Grita, con la voz delgada y débil, tragada por la inmensidad del desierto. Solo el eco responde, un recordatorio hueco de su soledad en este mundo vasto y vacío. Bajo el sol brillante, el Principito llega a un jardín, un mar interminable de rosas que se extiende ante él. Cada rosa es una copia perfecta de la siguiente. Sus pétalos se despliegan con idéntica belleza. Sus ojos escudriñan las interminables filas, una incipiente comprensión que empieza a atenuar su mirada esperanzada. Una ola de amarga decepción lo inunda cuando la verdad comienza a calar. El jardín vibrante ahora se siente como una cruel burla. El Principito reconoce que su rosa no es única,
sino una entre muchas. La luz del sol empapa el jardín de rosas. Cada pétalo brilla a la luz del sol. El principito observa el jardín. En un mar de flores idénticas, su mirada se detiene, atraída por una rosa en particular. Una realización surge. Su belleza reside no en la singularidad, sino en su cuidado. Él comprende el peso del amor, un vínculo forjado a través del cuidado y la devoción a las rosas. El principito sigue su camino de exploración. Bajo el implacable sol del desierto, el principito vaga por la arena interminable, reflejando su soledad. Un zorro aparece, con sus ojos que guardan una sabiduría ancestral, rompiendo la monotonía desértica. El zorro observa al principito, con una súplica silenciosa suspendida en sus ojos. Con una suave vulnerabilidad, el zorro rompe el silencio. Por favor, domésticame. El principito mira al zorro, contemplando la profunda petición del zorro en el vasto y desierto desierto. Bajo el sol abrasador del desierto, el zorro sabio comienza a impartir una profunda lección al principito. El zorro, con ojos sabios, le cuenta al principito y enfatiza las verdades invisibles que se encuentran más allá de las apariencias superficiales. El principito escucha atentamente. Su mirada inocente refleja la inmensidad del desierto y la profundidad de la lección. Lo esencial es invisible a los ojos, proclama el zorro, con sus palabras resonando en la quietud del desierto. Bajo el implacable sol del desierto, el zorro comienza a desentrañar los misterios de los lazos, al de la amistad al principito. El principito escucha atentamente en la extensión interminable de arena brillante. La responsabilidad es muy importante en la amistad. Sus palabras quedan flotando en el aire quieto y caluroso como espejismos distantes. Las largas sombras se estiran y distorsionan, reflejando el peso de los conceptos que se discuten en el desolado paisaje. Un profundo silencio sigue, roto solo por el suave susurro del viento. Mientras el principito piensa en la lección del zorro, bajo el implacable sol del desierto, el principito se sienta en la arena, en una infinita extensión del desierto. El peso le inunda profunda en su comprensión que se posa sobre él. Las ondas de calor relucientes distorsionan en el horizonte, reflejando la claridad que amanece en sus ojos. Ahora entiende que el tiempo es un regalo precioso e irreemplazable. Es la esencia del amor. El desierto se extiende, silencioso y vasto, mientras contempla la singular belleza de su rosa. En un espejismo, en el corazón del desierto, el príncipe descubre el secreto de la devoción, grabado en las arenas del tiempo. Bajo el vasto sol del desierto, el principito se prepara para despedirse de este mundo. Mira hacia el zorro, una promesa grabada en su rostro. El zorro observa. Sus ojos reflejan la sabiduría de los secretos compartidos. Una promesa silenciosa flota en el aire. Lecciones de amistad resonando. El principito se va y se da la vuelta, listo para llevar adelante la sabiduría del zorro. Bajo el sol abrasador del desierto, se destaca la silueta del principito contra la arena interminable. Descubre un avión que está aterrizando, un pájaro de metal brillante entre las dunas. Su sombra está marcado con el contraste de la arena dorada. Junto al avión está el aviador yace varado, con el uniforme polvoriento y en la desesperada soledad. El principito se acerca con cautela, con los ojos muy abiertos por la curiosidad y la preocupación por el piloto caído. El vasto y silencioso desierto se extiende a su alrededor, donde la vulnerabilidad y el aislamiento de la escena, bajo el duro sol del desierto,
el aviador se arrodilla junto a su avión, con herramientas esparcidas a su alrededor como estrellas caídas. Gotas de sudor en su frente mientras juguetea con el motor. Una carrera desesperada contra el tiempo y en su implacable paisaje. El Principito lo observa con ojos grandes y curiosos, en la lucha del aviador, en reparar el avión, un aviador ingenioso y un príncipe vigilante, en la supervivencia en la desolado desierto. Bajo el sol del desierto, el Principito mira al aviador. Sus ojos reflejan una admiración infantil. La extensión interminable de arena brilla en un escenario silencioso para una petición inesperada. Una suave brisa transporta el aroma de la arena mientras el Principito habla con expectación esperanzada. El aviador le cuenta sobre un animal que se llama cerdo. El Principito está lleno por saber cómo es este animal en el vasto desierto. Por favor, dibújame un cordero. Bajo el sol implacable del desierto, el aviador le dibuja un cerdo en la arena. El calor asciende, difuminando el horizonte mientras comparten historias, sus voces suaves en el inmenso silencio. El aviador, curtido por el tiempo, reflexiona sobre los misterios de la vida, con la mirada distante y pensativa. El Principito escucha con atención, con los ojos muy abiertos y con una chispa de asombro, absorbiendo cada palabra. Su curiosidad compartida los une, dos almas que buscan significado en el vasto e implacable paisaje. En el vasto desierto, el Principito se sienta en la arena dorada, con la mirada fija en el horizonte distante, un universo de historias no contadas en sus ojos. A su lado, el aviador se arrodilla, cautivado, con el rostro curtido surcado por la curiosidad, mientras escucha los extraordinarios relatos del príncipe. El viento del desierto susurra secretos mientras el príncipe relata sus viajes interestelares y los personajes peculiares que ha encontrado. Cada palabra pinta imágenes vívidas de planetas lejanos, reyes y estrellas, dando vida al cosmos. En el corazón del desierto, bajo el vasto y abrasador sol del desierto, un aviador entrecierra los ojos, la arena interminable extendiéndose ante él como un mar dorado. El Principito se acerca, con su risa que hace eco en el aire quieto. El aviador se arrodilla. Por la adversidad grabadas en su rostro, se suavizan su frustración mientras escucha la inocente sabiduría del niño. El Principito señala hacia el horizonte, con los ojos llenos de asombro, revelando una belleza oculta en el paisaje desolado. La mirada del aviador mira, con una sonrisa lenta que se extiende en su rostro, cuando comienza a ver el mundo de una manera nueva. Juntos, contra el sol poniente, en este desierto, transformado un lienzo de infinitas posibilidades. Bajo el implacable sol del desierto, el Principito y el aviador avanzan penosamente, sus figuras contra la vasta extensión del desierto. El calor centellea en las arenas mientras escudriñan el horizonte, sus ojos buscando desesperadamente cualquier señal de agua. El calor hace ver agua donde no hay. El Principito se protege los ojos en medio de la desolación. El rostro curtido del aviador refleja una mezcla de determinación y creciente desesperación. Con el sudor en la frente, siguen adelante. Cada paso es un testimonio de su esperanza inquebrantable frente a la sed abrumadora. Las interminables dunas se extienden ante ellos, un desafío silencioso a su búsqueda de agua vital. Bajo el sol abrasador del desierto, un pozo desgastado emerge de la arena interminable, un faro de esperanza. Estos viajeros sedientos se reúnen, con sus rostros marcados por la desesperación, al acercarse a la promesa de vida del pozo. El cubo asciende, el crujido de la cuerda, una sinfonía de anticipación en la desolada extensión del desierto. Agua fresca y clara es extraída.
brillando como un espejismo, ofreciendo salvación de la ira del desierto. Las almas sedientas beben profundamente. El líquido vital lava la desesperación, reemplazada con un vigor renovado. Bajo el sol abrasador del desierto, el principito contempla el cielo infinito. Su cabello dorado brillando como un halo. El aviador se despide del principito ya que tiene que partir a su país. El aviador se vuelve hacia el principito, surcado por la tristeza y una resolución inquebrantable. Una profunda declaración flota en el aire del desierto. Debo volver a mi asteroide. Sus palabras resuenan en el hastío vacío, una despedida conmovedora bajo el sol abrasador. Bajo el duro sol del desierto, el principito habla en su mente. Él explica que su cuerpo es demasiado pesado para regresar al espacio. Una expresión melancólica cruza su rostro. El desierto interminable se extiende ante él. Bajo el implacable sol del desierto, el principito recuerda al aviador, una mezcla conmovedora de tristeza y comprensión en sus ojos. Su rostro pequeño está grabado con una tristeza silenciosa, una profunda aceptación de lo que vendrá en este paisaje desolado. Una suave brisa susurra a través de las dunas, llevando el peso de las despedidas tácitas y el destino inevitable. Por favor, no me veas sufrir cuando la serpiente me muerda, súplica el principito, con la voz suave pero resuelta. Sus palabras flotan en el aire, una delicada petición en medio de la vasta soledad del desierto, llena de emoción. El corazón del aviador se aflige al encontrar y comprendiendo la profunda verdad en sus palabras. Bajo un cielo vasto y estrellado, el principito camina solo en el desierto silencioso, un océano interminable de arena extendiéndose ante él. Un sutil cambio en el aire, un susurro de arena, insinúa una presencia invisible, con sus ojos brillando a la luz suave de la luna. El principito se encuentra con la serpiente, cuyas escamas brillan como joyas dispersas bajo las estrellas vigilantes. La noche del desierto contiene su aliento, mientras el contraste contra las dunas, iluminadas por la luna. El silencio desciende una vez más, roto solo por el suave susurro de la arena, mientras los secretos se intercambian en el corazón del desierto. Bajo la vasta noche del desierto, acecha bajo la luz de las estrellas. En un ataque rápido y silencioso, la serpiente muerde al principito, con sus colmillos venenosos perforando la piel. El principito se tambalea por el ataque repentino, con el rostro contorsionado en una mezcla de sorpresa y dolor. El silencio desciende una vez más, roto solo por el susurro del viento sobre las arenas. Bajo la vasta e indiferente extensión de la noche desértica, una figura cae. El principito se desploma en la arena, inmóvil y silencioso. Yace inmóvil, una pequeña forma engullida por la inmensidad del desierto iluminado por las estrellas. El viento del desierto susurra una canción triste alrededor de su cuerpo aparentemente sin vida. Bajo el sol abrasador del desierto, el aviador divisa una pequeña figura en la distancia. La esperanza parpadea en su corazón, cansado. A medida que se acerca, la desgarradora verdad se revela. Es el principito, tendido inmóvil sobre la arena. Una ola de pena inunda al aviador. El vasto desierto amplifica su sensación de pérdida y desesperación. Se arrodilla junto al principito, con el rostro surcado por la tristeza. El silencio solo se rompe con el susurro del viento. El aviador toca suavemente al principito, una profunda tristeza llenando sus ojos al darse cuenta de la finalización del momento. Solo en el desierto interminable, el aviador acuna al principito, con el corazón apesadumbrado por las despedidas tácitas.
Bajo el sol abrasador del desierto, el aviador lucha con su avión. El sudor gotea mientras hace un último ajuste. Con un rugido triunfal, el motor arranca con dificultad. El polvo se arremolina mientras el avión gana impulso a través del paisaje desolado. Elevándose sobre las dunas interminables, una sonrisa esperanzadora adorna el rostro del aviador. Una sensación de compañerismo llena el vasto cielo. Siente la presencia del Principito a su lado, una promesa silenciosa que resuena en la inmensidad del cielo desértico. Contra la vasta extensión del asteroide B612, el Principito regresa en la visión esperanzadora del aviador. Él pisa la superficie estéril, su silueta contra el paisaje alienígena. La familiar tierra roja cruje suavemente bajo sus diminutos pies. Un sonido reconfortante en la vasta soledad. Un conmovedor regreso a su hogar solitario, donde los recuerdos perduran en el silencioso y estrellado vacío. En el asteroide B612, el tierno cuidado del Principito, por su rosa singular, llena el silencioso paisaje. El aviador imagina el toque suave, el riego cuidadoso, una promesa silenciosa de protección en un universo vasto. El Principito nutre su delicada flor, un símbolo de amor y responsabilidad en medio del aislamiento cósmico. La rosa, vibrante contra los tonos apagados del asteroide, encarna la preciosidad de las conexiones simples y sinceras. Bajo la vasta extensión estrellada del cielo, un aviador solitario alza la vista, perdido en sus pensamientos. Una pregunta profunda flota en el aire de la noche, una silenciosa maravilla sobre un amigo lejano. Él busca en el tapiz celestial, buscando una señal, un destello de esperanza en la oscuridad. Las estrellas parpadean como recuerdos lejanos, cada una posible respuesta a su pregunta tácita. ¿El Principito regresa alguna vez a casa o quedará un pedazo de él entre las estrellas? Bajo el vasto cielo estrellado de cielo, el aviador hace una pausa, perdido en sus pensamientos. El aire de la noche susurrando pensamientos olvidados. Los recuerdos parpadean como estrellas distantes. El rostro sincero hacia el Principito, una rosa del desierto, lecciones grabadas en la arena. La suave calidez de la amistad se reaviva en su corazón, ahuyentando el frío de la noche. El amor, antes una frágil flor, ahora florece de nuevo, desplegando sus vibrantes pétalos en la oscuridad. El aviador sonríe. Una comprensión silenciosa amanece el universo haciendo eco de la perdurable sabiduría del Principito. Bajo la vasta extensión estrellada del cielo, el aviador dibuja cuidadosamente un cordero. Cada línea dibujada es un tierno eco del Principito, preservando un precioso recuerdo. El papel se convierte en un lienzo de recuerdo, bañado por el suave resplandor de la luna. Él salvaguarda el boceto, un vínculo tangible con una amistad etérea. En la noche tranquila, el dibujo sencillo lleva el peso de palabras no dichas. Un recuerdo contra el telón de fondo del infinito, un testimonio de amor y pérdida. Bajo la vasta extensión estrellada del cielo, un aviador solitario alza la vista, con una mezcla de esperanza y anhelo grabada en su rostro. Sus pensamientos se dirigen hacia el Principito, imaginándolo en su distante asteroide. Un deseo silencioso escapa de sus labios, llevado por el viento de la noche a través de la oscura extensión. Espera que el Principito encuentre alegría entre las estrellas, una suave sonrisa adornando sus labios. Las estrellas centelleantes parecen responder, prometiendo aventuras más allá de la imaginación para el Principito. El corazón del aviador se hincha con una esperanza agridulce bajo el lienzo infinito y silencioso del cielo nocturno. Bajo la vasta e indiferente extensión del cielo nocturno, el aviador hace un voto silencioso,
con el corazón apesadumbrado por palabras no dichas. Las estrellas parpadean a lo lejos, antiguas testigos de la promesa del aviador, su luz fría e inquebrantable. Promete no olvidar jamás el peso del recuerdo del Principito, una carga y un tesoro. La inmensidad de la noche se traga su promesa, dejando solo el tenue brillo de las estrellas y un compromiso silencioso. Bajo la vasta extensión del cielo nocturno, el aviador sonríe, perdido en recuerdos preciados. Sus ojos reflejan la luz de las estrellas, cada destello un recordatorio de aventuras compartidas. Una suave brisa susurra cuentos de amistad y tierras lejanas. La silueta de su avión vigila, un testigo silencioso de su ensoñación. En la quietud de la noche, el vínculo con el Principito permanece intacto. Su sonrisa se profundiza, una promesa de mantener viva su historia en su corazón. Bajo el vasto cielo nocturno, el aviador alza la mirada, una figura solitaria que busca una presencia familiar y reconfortante entre las estrellas. Sus ojos buscan en la tapicería celestial, anhelando encontrar la sonrisa del Principito brillando desde los cielos. La extensión infinita de estrellas centellea arriba, reflejando la expresión esperanzada pero melancólica del aviador. Una vigilia silenciosa se desarrolla mientras continúa escudriñando la noche, anhelando una señal, un susurro de conexión desde lejos.